Шалахай Иштының арлық көрек жілер студияда Артас Канзычаков. Пүн чүнір арызындағы музыка күнінді көге қыншытқын жаячы кызның танызып олыңар. Ол читтың чатхан көйіні апты тұрсалып, чатханда ойнерге позы көңінің үгрініп алған. Амды балаларының пос ұзының үлезіп олырғы чатханға қынызын читіші. Чатхан күн чайып салған көгжіл оңдайлық Александр Санзараев. Ол бұчыл сорғдағы музыка школызында балыларны чатхан дойнерға көніктір баршы. Чүртізінді мұндыға алзығылыр бұларыныңар ол сағынманда. Че аныңар соны бастып Александр Викторовичның таңыз баланыңар. Мен терем шерем Балғанал, Асқыз районы. Читын бір жылды терем. Алчир малая родина, это все лярье. Ну, алды, чертан пырапсах, Демешев Павел, аның чатхан пылған. Олой нан чатхан, мен кшекде көмесе с кем сағынды қалған. Аның соның пыс салған ал, анды с кем. Школа, школаға пастам, анды. Екешіл үгренгем, аның сорызар. Кешкізар. Бұнды школа тосықам. Школа сонда мен сегзон алты жылды абаканды. Сельхоз техникум пар. Ветеринарное деление. Потом үгренгем, тосықам. Тоғзон шылды. Ағбынды студент тұзында Александр Саблық күнші қаяға ансамбльға телбіктінергі чүргін. Плесет салған. Хореография. Ансамбльді аралысым жаркейді. Тоғзон үз, тоғзон төрт. Ларды уже садист болған ансамбль жаркейді. Да, тоғынғам ағбынды. Андамында, бетончик, качегар, андах профессиялы. Аның мен ағбанды тоқынгым ансамбль үлгер. Үлгер тұтам? Иә. Чарымшыл хореографический ансамбль үлгер. Чарымшыл. Соның республикадағы филармонияда тоқ чатханда үлгер үмінің көгжілерін естіп, Александр чатхан көгілеріне саңай апты тұрсалған. Чатханды ойнері тың келжін. Ансамбль үлгерді музыканттар әскем, маға оға көңнеме кірген. Ол чатханның көгілері мечтал, да, мечта, ну, как, игра энергия, чатхан энергия. Чатхан мен полган, мен, игреткен Сергей Майнагашев. Пес хончих, полган, общежитие, да. Он мен игреткен мелодию, и он, тян, в музучилище де. Поступать совет давал. Күгех чатхан ол пастағы үгрэчізінің чөбі хостыр ағбындағы музыка училищезіндер кірген. Аны темнеглік пүліксер албылғынар. Чехазығы ойын сұлтанды үгрэнізін тос бол бейін салған. Ол ерткін чүс жылының тоғзончылары болған. Чүрта сейдіктің сейдік болсыған. Иди Александрға қынған сағызын сона салдырып, аймақ басқа тоқыстырды стенерге келіскен.
Алғыстерге керек менің анжыларымға. Олар мені скенер, ханық тенер, ойнап шезің. Мен ойнаң, шылның шылға өскен, ол чатхан ойнерге. Мінде сорығды тоғызды. Мен сонымдыған пастық арал зырға, творческі отчеты, мінде декады. Мен как национальный колорит болған, пуқ үгінек болған, пөрік. Мен партия болған Темирхонста ойнам, творческі отчеты. Пастағы вступление болған. Мінде. Анын интервью газетады, сом болған местный сорский молебден газеты, статья. Иди Александр Викторович Санзараевты орындағы чуштығы жылар чақсы танып сыханар. Туманы курошта тынын чытқанда ол идек Тимир Хомста ойнап хайлып берген. Хайлер ғаул идек бұзы алынжы үгірін малған. Ол Лубашевты, скем хайжыларны, бұлтырыжыларды Бурнаков, Апанис Бурнаков, кассетады скем. О, кем еще болған Семен Прокопович Кадышев, запись. С кем? Республиканская библиотека, где пластинка бар. Архив. Артистерный с кем? И Фарсенде Хайсе Хильде. Чатхэм комната, где? И Сахильде. Одрата чохл. Шәтсен бар. Мұнда қағы ұлуқай. Мұнда қағы ұлуқай. Қырчалар бұнзар, конкурстар ол конкурс болған полтыр жылда Хай Мюри. Ол международный конкурс болған мені қырғаныр организаторлар. Бүлтізін республика сенінді ерткен айтысты Александр Санзараев чатхын көгілері номинацияда чатхын дәсілік ойынып бастағы орынға тұрысқан. Ол номинацияда болған какие характерных произведений? Мажорные и минорные. Именно мажорные получатханы ойнам, минорные пасхай чатхан алган. Мында был 40 сердер часы келді. Президент менің позым президент. Пасхы чатханның минорның президенті Наңмыр Сарыны. Мен президенті ол әтесті ойнам. Авторский президент қайты, Полсхан маға пастағы орыны албыларға, я. Сағым Александр Викторовичтың хынған сағызы толпырғанға дүй. Бірғате айты соның, аның өрністік туғазық болпырған. Тұн байрам сонда, мен аралысқан айтыс сценады. Анды мені керселғанар музыканттар. Сергей Трофимович, Чарков, Вячеслав Николаевич Кученов. Олар мен керселғанар. Аның соның олар ғанар. Ақбанға келген прослушывание. Прослушывание сонда предложение полон. А в МНД 40 да организовать кружок чатхан ансамбль. Кемес урок тырлаган мастер-класс мен гриткен
Сергей Трофимович. Ходи гердерге улганарды. По методикам, цифровой методике. Иди ол сорғды, палырны үгредер орын тіліпсіхін. Орындағы музыка школызының ұстық жызы аға ұдырып барған. Үгрін зіппір болған болзы, аны сахандох үгредші алыр шықпыстен Оксана Владимировна Белякова. Сорғдағы музыка школызында хакас көктерігілері хаджанда чоқ болған. Амдызы Александр Викторович мінді пус көңнінің тоқып барша. Базы палыларның айғызырға пус орын пирлчеткінге үртші. Олығыз қызы жықтырны чатқын хағырға ноталарның неміз санырның үгірші. Итсі, прай палы жықтыр музыка школызының үгірінжілері полчалар. Күздімге Ульяна Ултургашева фортепианыды ойныпча базы идек хака сарынарын чақсы сарыныпча. Республикадағы аймық марғыларының аралысшызы полча. Саша аккордеонды ойнерге үгірінші, Камила тызын фортепианыды. Александр Викторовичтың чақсы полсчызы, аның чұртысы өрізі Людмила Геннадьевна полча. Людмила Геннадьевнаның жапабызы үйде көгілерге қытчалыр. Анаңар пусе бірді прайзы көге тартылчы. Александр Санзараев пузы сорғдағы ферромолибденовый комбината машинист полча. Чұртысты қайдығылы тоғысты тоғынырғаға келіспен, че чатхын хадылы болған тіпше Александр Викторовичтың Иранның хады хунғыны. Бу чыл тызын музыка школызынды палыларның айғысықынды көгжінің чаячы сари алғып, ол пузы чатхынға көгілер пасықын. Оларның пірсін тыңны палыңыр. Сағанчым алғыс, сіздер перерге ұлух алғыс, сіздерге Сергей Трофимович ұлух полыс үшін. Ол песке етберген чатханырын. Бұл чатханыр, учебный чатханыр ол берген. Текке етберген песке. Шақсы кезде ол идея Сергей Трофимовичын ол хакас культурызын полын көдірсе, песке полыс берсе. Хакасияның үгірідік керенді терін үс артысықын чир соғжылары біздің көздегілері біз пастыры танысыша біз. Пүнгі матыры біз үшіт күн түліні таңдағы күнге темниріне ұлы қозым иткін пай пілістіғ. Тынығдығы үгірече Валентина Павловна, Сабрина Пакаякова. Ол амғы тұста Ағбын қоратағы ветеранар тұрызында шүртапша. Біздің тоғазығы Валентина Павловнаны базуқлы шүрік дебірі чыткан тұстар зар айландырған. Төрен шерім аршан ал. 1938 жылда төрем. Ол тұста аршан асқысы районына кіршің.
Менің папам үшім отты алды школады тоғынғаннар. Папам анда заведуші болған 33 жылдан сғары, 1936 жылды. Сабылық Шабан Чертегашев Иван Федорович Россияның депутаты болған. Хакасының правительствына келіп сұрынған. Біздің аршан школа зар күстігі күрәтшілер керек. Бала көп. На школа бүтір салғаннар, тоғын жан кізді шоғыл. Аның сейді күрәтшілер, нозы мамадың папамны, пер ағыл келгеннер. Но школыны көр болғанды тоғын арғымынды қалғаннар. Ол тұсты тоғын арға оға сейдік болған. Бала көп, шалынынды, шатузынды нұғады көп бала келген школа. Первый классқа жүнті жын 6-10 бала келген. Аның 30 баладың 2 классы еді, бір класс ештінің күрінің бір сабеттің. Кіші қалылардың бір ай балалар шығысыңнар школызар. Аның әр олғын көп болғын. А самый ұрық алылардың келген балаларыны интернатты тұтшыңнар. Мамы қақы жын балалар асты жыңнар түші. Ну, тартын жыңнар үгіренергі. Оғадың күстін жыңнар. Күнөрті ол баланы күрді, ерді бабаларын, жәлерін үкіретшіңнер грамоты жоқ болған. Аның ол грамы без грамотны сөдірірге, бірай шет үкіретшілер болған. Аның алжы шырыңнер үкіретірге. 36 жылдан сғарып, бабам менің ұстағышы болған школының. Аның 39 жылды Буденовский кавалерия зар служить боларға қырқ тұсқанлар. Аның орнына мама қалған. 40 жылды бабам уже шаға қабыл барған соның раненый болған. Аның Кемеровта госпитальда жатқан елінен алып аның үзер келген. Сразу 9-ға кірген. Сельский советтің кінеші болған. Парторг болған колхозды. Бабасы Павел Владимирович Самрин 1945 жылды январда шаға хата пары басқан. 11 майда 1945 жылды Берлинді жатқалған. Үшесі Нина Аверьяновна Кичеева бабасының орнына 1939 жылдан 1947 жылға тері Пасталық школының ұстық жызы болған. Валентина Павловна әжесінің хаты бірге шат ұзындағы база шат сондағы сидік шыларыны тобырырға келіскен. Кішігдің керсе қазы жақ үкі шастан ұстырған немец хонжықтаранан немец тіліне үгірініп алған. Посының шая шызын ол кішігдің азып бастан. Бізді шит келген үгірішілер шыта жаңнар тұр. Квартира шоқ болған. Школа қырында екілі тұра болған. Бірсінде интернат, бірсінде біз шұртамыз. Үгірішілердің қады. Табыстаева, Евдокия Гафонна, Таштып районның шейді үгіріш келген. Оға үкірі үгіріш болған. Аның пластинкалар ағылжын, патефонның ойнатшын. Евдокия Гафонна танцевать болығы үгіріткен. Кішілдің сғары костюмнар тікліп бержен, аның клубтың сценасында ойын көздігі. Мені концертқа шыржын. Бұрай шерді өткін аралыз жан. Ол қажанда піліске тартыл жан. Шақсы өгірінергі күстін жан. Көп тоғыз пионерлер дружинасында апар жан. Төртшіл дружинаның барабаншығы болған. Аймақ сенді үртір жатқан марақларды аралызып, шеңіз тұтшаңнар. Школа тосқынды менің сағызымды бабым үгірәтші, жәм үгірәтші. Ол сағысы бірде тастап жан. Аңсағын жам институтқа кірім, үгіретші болым. 1956 жылда школа тозып, Ағбындағы институтың филология факультетін зеркіріп алған. Еже папызының үгіретшілер шолын ұзыратқан. Мен институт үгірін кәм орыс тілін, литературы, хакас тілін, немес тілін, үст тіл сразы. Пістің куратор болған Карпов Венедикт Григорьевич Николай Георгиевич ол пісті. Литература, ададыр литература ұзына үгіретшім. Шақсы тоже үгіретшілер болған. Бізді шонзар сғарырғы шоқыстың жыңнер. Карпов, кураторымыз біздің қады пыра субботникті қайрыға ұшырышын. Бұл Черногорск паркті
заклады полгос налан агастар отырклавыз. Амхайда гулу пар полпырган. Ашықшарық шаяшы көңілі кізінің студент тұзы ұғақыны ғерткен, спортың айғызып, институт командасында волейбол ойнан, күн шахаяға өмесер түрт шыл шүрген. Бастап кружок болған, соны ансамбль болған. Бізді студенттарыны сейв алып, тадыр культурызын көтірірге, танистарыны көздірге, ансамбль. Жарки, а на поставус, пермудох, что зели галтышилда. А пустын хореограф болган Словина Сара Даниловна. Музыка пске басшын пустын тани старовска. Олдуста уже композитор болган Кенель Александр Александрович. Тоже чахсы урок аларга кийскан. Ол пустын хореограф там и музыкантам. Шалтырыма шетігілерге шетіп өгірін жеткен Матарбасға үліс түскен 1957 жылда Москвада ерткен Келекайдегі шетірінің базы студенттерінің 6-шы фестивалінді арылызарға. Біздің Хакасының олар ғыстары шейбіргі кізі. Делегациядың сүргөбісандар фестивалға. Институт тозыбысқанда Валентина Павловна ұлықыны зына тоғазып, Петр Федорович Покаяковтан сөбере түстен. Тоғыз жолын Покаяковтар пи алдағы ортымық школада пастанар. Бейеді келгенде, тегі районодың оғадымаға орыс тілі бербейін, түшелер. Заведующий туше пастых районов басты. Школа грочи немістелін грочи зашоғыл. Син жағызан, пес класстың, он класс хашитры, бірай рухта на паразу немістелін. А каждый, икі пес класс, икі алты класс, икі еклер, мен, мені тоғынғым. Ол баланы немес тіліне көрді. Менің настаниктарым күстік болғанлар, шақсы болғанлар. Бейеді район школызымызы. Анды бір үгірітші болған, тадыр үгірітші, и мен екі өлің неміз. Аның ол орыс тіліне көрітшін. Қиығы, грамотны, тағайта олық таланы қызы болған. Вот менің көп нема алғым. Базы ол коллектив мені, бізде только нема, перегрузка сен етпі, ағыр ба. Біз сенің орныңа прайнеме деп, столько сен уроқтар тасты ба. Баларыны күрчін кізі базы шоғыл. Валентина Павловна Москвада түртшіл заочыны өгірініп, немец тілі өгірітшізінің дипломын алған. Арта болса, пек сандырлық кізі прай көзін салып істенген. Антығаның хілі болған, қайдақта седіктіріні тұрыстыры тобырырға. Күстік өгірітшілер өмізінді тоғынып, бозына көп неме алған, көп неме өгірінген. Акаяков Петр Федорович, шапчан бұжың. Аны райком зар инструкторға. Ал болғаннар тоғысқа, аның үш жыл базының Новосибир зар, высшы партийны школа зар, үрінергі ұсшалар. Ауыл бі кетіпші, хата бар базың, мен үгірінмесім. Мен екі баламны ал болғым, уже екі бала болғым, олдан қыз. Книгыларым үші болғым. Екі базам пасылқадан ұзғыз, еш орақ алғыз, еті үш жыландыр шықтам. Валентина Павловнаның ұзы тапталған. Анаң үгірітші тоғызын шақсы піліп алған сонда ол пасқаларына көздім болып тоғынған. Менің настаниктарым аға берген шоқты, Новосибирді түн күстеніп шақсы тоғынған көзді бергім қайды тоғыны керек. Бір жыл базының мен победитель болып барғым. Победитель сот соревнования. Владимир Ильич Ленинның шылына как раз. А коллективті 9-16 кызы болған. Анда ұлы коллективті. И піске үскізе медаль силанар. И мен оланың арызында болып барғам. Бірлі шыл тоғынып,
значит, мен немеді күрмалғым, институтты, бейеді, ам төртшіланды доғын жам, төртшіл аразынды көп немейткім. Анды музей интернациональна дружбасығым, тоже тың школының директоры болыс шымаға. Мен деп шепістің күрекшілеріні прайбілшем. Олар урок ештіріп, шыра шалар базы көрбісін. А сен мінді күні тоғызы тоғын жазыл, тоғын жазыл. Валентина Павловна күстік үгірочелер санында адал жаң. Ол хажанда арлысты бол жаң. Хара күнірті бозына бірде аябен тоғызына бар жаң. Шұртыста көп немі көрген, көп сейдіктеріні тобырған кізі, ічеткен керен шақсылы етергі күстенжі. Валентина Павловнаның прай шұртыс шолы үгірді керенің пек палғалыс барған. Тіспен тоғыз үшін ол арластық пішіктерінің, грамоталарының, медальларының, сыйықтарының танықтатқан. 1996 жылда аға РСФСР-нің үгірді керенің атличнігі атпирілген. Валентина Павловна 62 жастығда тынығы асыққан. Аның істені стажы 43 жыл саналша. Валентина Павловнаны толтыры шұртас шұртап шытқан, бірдесі модер бен шытқан кізі тергі шарер. Сағымғы тұста ол арпер шорықтарға тыңнысық бол бенжа, кенін болып, нанын перет салған аңар. Шандағда болса ол көп неме едірге маңнанша, халық тоғысын өткен апарша. Тынағдағы ұлыстың, істеніс ветеран арының, шұртыстарын шақсыландырырына, шазирына көп көз салша. Амды пенге көзді біз тозылша, таңды поқ тұста тұға зарбыз аным жоқтыр.